أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، حبيبنا شفيعنا مولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ورسولا. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا مولانا محمد. طب القلوب ودوائها وعافية أبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني yafqahu qawli amma ba'du. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar jemaah Masjid Fastabiqul Khairat? Sehat? Bagaimana Ramadannya? Alhamdulillah. Mudah-mudahan terus istiqomah sampai ke akhir Ramadan nanti. Baik, sebelum kita pergi kepada kajian, maka bila mana kita sebut tentang Ramadan, saya teringat suatu kisah yang saya nak kongsikan kepada anda. Mau dengar atau tidak kisahnya? Mau dengar kisahnya? Baik, kisah ini disebutkan dalam kitab Ibnu Majah, Imam Ibnu Majah, hadis Ibnu Majah tentang seorang sahabat Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam yang bernama Talhah bin Ubaidillah. Talhah bin Ubaidillah radhiyallahu an, seorang sahabat yang sangat terkenal. Pernah dengar nama itu? Belum pernah. Baik, siapa Talhah bin Ubaidillah? Adalah salah seorang sahabat Nabi SAW yang Nabi jamin masuk dalam surga. Di antara 10 nama yang Nabi sebut, sahabat yang pasti masuk dalam surga, salah seorangnya Talhah bin Ubaidillah. Talhah bin Ubaidillah. Beliau ini adalah seorang sahabat yang antara awal yang masuk ke dalam Islam, dan beliau ini digelar pengawal pribadinya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pengawal pribadi Nabi sallallahu alaihi wasallam, sampai disebutkan dalam riwayat ketika perang Uhud, ketika musyrikin ingin membunuh Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka Talhah menjadikan badannya sebagai perisai, perisai menghalang anak panah yang datang ke arah Nabi sallallahu alaihi wasallam, dihalang dengan badannya Talhah bin Ubaidillah. Jadi seorang sahabat yang sangat mulia. Jadi beliau menyampaikan kisah ini. Apa kisahnya? Disebutkan bahawa suatu hari beliau melihat ada 2 orang laki-laki yang datang menghadap Nabi sallallahu alaihi wasallam. 2 orang laki-laki. Dan laki-laki ini memeluk agama Islam. Memeluk agama Islam dan diislamkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baik, ketika setelah diislamkan, maka dua sahabat ini beramal soleh, melakukan amal soleh. Kita kata si A dan si B lah. Si A dan si B, 2 orang, A, B. Dua masuk Islam bersama-sama, kemudian mereka pun beramal soleh. Tapi di antara keduanya, yang lebih rajin adalah si A. Yang lebih rajin adalah si A. Si A ni yang wajib dikerjakan, yang sunnah pun tidak pernah ditinggal. Solat duha rajin, solat tahajud, kan? Bersedekah banyak. Manakala si B ni agak sedikit malas. Dia cuma buat yang wajib sahaja, yang sunnah jarang diamalkan. Malah si A, dia pun ikut dalam medan perang. Ikut berjihad fi sabilillah, ikut medan perang sampai ditakdirkan oleh Allah untuk dia pun gugur syahid di medan perang. Jadi si A meninggal di mana? Medan perang, gugur syahid. Manakala temannya tadi si B yang sama-sama masuk Islam tadi, dia meninggal setahun setelah si A meninggal. Setahun setelah si A meninggal. Dalam keadaan apa? Keadaan mati yang biasa-biasa sahaja. Matinya di atas katil. Apa katil sini? Tempat tidur lah.
katil kata orang Malaysia. Nah, di atas apa kasur. Tempat tidur lah, di atas tempat tidur. Matinya biasa. Maka Talhah setelah dua-dua meninggal, suatu hari Talhah bin Ubaidillah bermimpi bertemu dengan dua orang sahabat yang meninggal tadi di depan pintu surga Allah Subhanahu wa taala. Di depan pintu surga. Maka Talhah bermimpi berada di depan pintu surga, ada dua sahabat yang meninggal tadi, si A dan si B. Dua-dua menunggu depan pintu surga. Kemudian datang malaikat penjaga surga dan mempersilakan si B masuk dalam surga terlebih dahulu. Si B. Kemudian setelah itu baru si A masuk. Maka Talhah waktu itu terkejut. Terkejut. Kenapa pula si B yang masuk? Yang masuk seharusnya si A terlebih dahulu sebab amalnya banyak, terus matinya mati syahid, ya. Kenapa si B ini masuk dulu? Dia pun rasa hairan melihat kejadian itu. Setelah dua-dua masuk dalam syurga, datang malaikat kepada Talhah dan berkata, "Hei Talhah, belum tiba masa engkau, baliklah. Belum tiba waktumu, balik." Maka terkejut daripada tidur Talhah bin Ubaidillah. Maka mimpi itu buat dia rasa hairan. Dia pun bercerita dengan sahabat-sahabat dia tentang mimpi itu. Maka sahabat-sahabatnya yang lain pun merasa hairan. Yang teman ni dia gugur syahid. Kita tahu orang yang gugur syahid ni suatu pahala yang sangat luar biasa dia akan dapat, betul? Orang yang mati syahid ni dia dapat pahala yang luar biasa. Disebut Nabi SAW, orang yang mati syahid rohnya dimasukkan ke dalam burung yang berwarna hijau dan Allah biarkan burung itu berkeliaran di dalam surga Allah selama mana? Sampai kiamat. Malah orang yang mati syahid boleh beri syafaat 72 orang ahli keluarganya. Boleh beri syafaat. Mati yang sangat mulia. Kenapa si B masuk terlebih dahulu daripada si A? Seharusnya siapa dulu? Nah, si A dulu masuk. Kenapa si B masuk? Maka berita ini sampai kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka ketika Nabi mendengar kisah daripada Talhah, langsung Nabi menjawab. Apa kata Nabi sallallahu alaihi wasallam? Apa yang nak dihairankan? Apa nak dihairankan? Bagi aku kisah ini tidak ada menghairankan. Kenapa ya Rasulullah engkau berkata begitu? Maka kata, apa yang hairan? Kata Nabi, ya si A ini mati syahid, si B matinya biasa, si A banyak amal, si B kurang amalnya. Harusnya si A yang masuk dahulu. Kenapa si A masuk si B masuk dahulu ya Rasulullah? Maka Nabi menjawab, tidak ada yang menghairankan. Bukankah engkau kata bahawa si B ini meninggal setelah setahun si A meninggal? Maka Nabi kata, selama setahun itu Allah beri dia kesempatan untuk bertemu dengan bulan Ramadan. Apa tadi? Si B sempat bertemu dengan bulan Ramadan dan dia pun beramal soleh, solatnya selama setahun, maka dialah lebih banyak pahala daripada si A. Maka kerana itu dia dipanggil masuk ke dalam syurga terlebih dahulu daripada si A. Sampai Nabi disebut di sini, apa kata Nabi SAW? Fama bainahuma ab'adu mimma bainal sama'i wal ard. Jarak di antara dua orang itu seperti lebih jauh daripada langit dan bumi pahalanya. Kenapa tadi? Kerana si B sempat bertemu dengan bulan Ramadan. Jadi kalau kita diberi peluang, ni semua Allah beri peluang ni, betul? Betul? Cuba kita mikir balik. Tahun kemarin ada sahabat kita, kerabat kita sama-sama berbuka puasa dengan kita. Tahun ini sudah tidak ada lagi, betul? Tahun kemarin ada sahabat kita, kenalan kita, kerabat kita sama-sama solat tarawih bersama-sama. Tahun ini tidak lagi bersama dengan kita. Allah telah panggil mereka. Ni yang hadir ni saya yakin semuanya Allah beri peluang apa tidak ni? Ni adalah kesempatan yang Allah beri. Maka kata alim ulama apa? Nikmat besar ketika mana Allah pertemukan kita kembali dengan bulan Ramadan. Maka jangan sia-siakan bulan
Ramadan. Setiap saat itu sangat berharga. Jangan disia-siakan. Fahim dong? Fahim dong? Nah, jangan sia-siakan bulan Ramadan. Terus saya nak sampaikan juga, mungkin ada juga sahabat kita yang baru di bulan Ramadan, baru nampak muka dia, kan? Baru datang tarawih, baru datang solat berjemaah, bagus. Tapi saya harap mereka istiqamah. Apa dia? Istiqamah. Jangan hanya datang di bulan Ramadan, di luar Ramadan tak datang lagi ke masjid. Fahim dong? Jadi celakalah orang yang, bukan kata saya, kata alim ulama, celaka orang yang mengenal Allah hanya di bulan Ramadan. Celakalah orang yang kenal masjid di bulan Ramadan. Di luar Ramadan tak datang ke masjid. Di bulan Ramadan istiqomah hadir ke masjid. Makanya jangan jadi orang seperti itu. Mudah-mudahan istiqomah. Mudah-mudahan kesemuanya kita ini diberi keistiqomahan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kan maka kata Nabi SAW, apa sahabat nanya nih? Ayyul a'mali ahabba ilallah. Apakah amalan yang paling Allah cinta? Maka hadis ni semua tahu. Apa kata Nabi SAW? Ahabbul a'mali ilallahi adwamuha wa in qalla. Yakni amal yang terbaik yang paling Allah cintai adalah amalan yang istiqamah wa in qalla, walaupun sedikit. Yang penting istiqamah walaupun sedikit. Mudah-mudahan kita semua ini istiqamah. Amin ya rabbal alamin. Baik, kita lanjutkan pengajian kitab Adabul Mufrad kita karangan Imam Tirmizi. Udah selesai bab tentang kerabat. Udah selesai kan? Udah. Jadi kita masuk ke bab yang ke-55. Bab perintah untuk berbuat baik kepada tetangga. Bab perintah untuk berbuat baik kepada tetangga. Baik. Disebutkan daripada Aisyah radhiyallahu an dari Nabi SAW, tidak henti-hentinya Jibril memerintahkan kepada aku untuk berbuat baik kepada jiran sampai aku mengira bahawa Jibril menjadikan tetangga termasuk sebagai ahli waris. Maka Jibril itu sentiasa datang kepada Nabi, sebut al-jar, jiran. Sampai Nabi menyangka jiran pun akan dapat bahagian dalam harta waris sebab kepentingan yang disebutkan oleh Jibril. Faham dong? Disuruh berbuat baik. Maka disebutkan di sini, siapa yang beriman kepada Allah, man kana yu'minu billah, barang siapa yang beriman kepada Allah, wabil akhir, kepada hari akhir, hendaklah berbuat baik kepada tetangganya. Terus, siapa yang beriman kepada Allah dan juga hari akhir, hendaklah memuliakan tamunya. Dan barang siapa yang beriman kepada Allah dan juga hari akhir, hendaklah dia berkata yang baik ataupun diam. Jadi 3 yang Nabi sebutkan. Apa dia yang pertama? Berbuat baik kepada tetangga. Baik, siapa yang dimaksudkan dengan tetangga? Kanan kiri sebelahan rumah, terus batasnya sampai mana? 45, betul? Betul nih? Lebih. Semakin banyak semakin bagus. Baik. Jadi siapa tetangga ini, maka ulama berbeza pandangan. Saya ambil pendapat beberapa ulama, di antara saya ambil 4 mazhab. Yang pertama, mazhab Syafi'i dan Hambali mengatakan 40 rumah di kanan, segala arah 40 rumah, depan, belakang, kanan, kiri 40 rumah. Kata Imam Syafi'i dan juga Hambali. Kalau Maliki mengatakan rumah yang dekat di antara satu sama lain, yang dekat, yang apa? Yes. Nah, yang dekat, bersebelahan.
sama ada depan, kiri, kanan, belakang, berbagai penjuru, kan? Ataupun yang tidak dipisahkan oleh jalan yang besar, maka itu disebut tetangga. Kalau Imam Abu Hanifah mengatakan rumah yang saling menempel, kan? Menempel dan disatukan oleh masjid, Jadi kalau sini kompleks ini, maka masjid ini jemaahnya semua jiran, tetangga. Paham tak? Jadi siapa yang solat sering di sini berjemaah, itulah tetangga. Itu kata Imam Abu Hanifah, Imam mazhab Hanafi. Baik, di antara semuanya, maka walaupun berbeza pandangan, tapi yang paling pentingnya apa dia? Ikut pada sesuai kepada al-urfi, apa kata masyarakat. Masyarakat kata kalau rumah itu berdekat, sebelah kiri kanan, itu dah tetangga. Faham dong? Terserah kepada kebiasaan masyarakat menanggapinya. Faham dong? Jadi yang paling kita boleh maknai, yang tinggal berdekatan dengan kita disebut sebagai jiran ataupun tetangga. Maka di sini kita diperintahkan oleh Allah untuk kita berbuat baik kepada tetangga. Masih ingat surah An-Nisa yang saya sebutkan kemarin? Surah An-Nisa ayat 36. Surah An-Nisa 36. Masih ingat? Masih ingat ke lupa ayatnya? Kan surah An-Nisa ayat 36, surah keempat ayat yang ke-36. Yang siapa yang kita harus berbuat baik itu? Urutannya, masih ingat? Kan wa'budullaha wa la tusyriku bihi syai'an wa bil walidaini ihsana. Kan? Wa bizil qurba, kerabat, wal yatama, anak yatim. Yang keempat wal masakin, orang miskin. Wajarizil qurba, tetangga dekat. Wajarizil junubi, tetangga jauh. Terus wasahibi bil jammi wabnis sabil, dan wama malakat aimanukum. 9 golongan ni. Yang paling penting fokusnya tadi, apa dia? Wajarizil qurba, tetangga dekat. Wal jaril junubi, tetangga jauh. Maka Allah perintahkan kepada kita, setelah orang tua, setelah kerabat, setelah orang anak yatim, setelah orang miskin, baru masuk tetangga. Di sini menunjukkan bahawa keutamaan berbuat baik kepada tetangga dekat dan tetangga jauh. Siapa tetangga dekat? Jadi kalau tetangga dekat sebelah rumah, kalau tetangga jauh kompleks sebelah. Betul? Jadi dengar baik-baik. Tetangga dekat di sini, saya ambil pendapat Imam Ibn Qasir. Kan? Imam Ibn Qasir kata apa? Tetangga dekat itu maksudnya semua tetangga yang beragama Islam. Semua tetangga yang beragama Islam. Tetangga jauh adalah non-Muslim. Ini yang lebih tepat. Jadi maksudnya apa? Allah suruh kita berbuat baik kepada tetangga Muslim dan juga non-Muslim. Walaupun mereka tinggalnya jauh ke dekat, memang harus kita berbuat baik. Tapi betul kata bapak tadi, ada juga tingkatannya. Tetangga dekat, kalau dia ada tali kerabat dengan kita, dia lebih utama. Faham dong? Nah, kalau tetangga yang tinggal sebelah ni, paman kita, itu lebih berhak kita layani dia, berbuat baik. Kalau di sebelah sini cuma tetangga, di sini tetangga dan kerabat, maka dahulukan tetangga dan kerabat tadi. Faham dong? Kalau di kanan ni Muslim, di kiri non-Muslim, dahulukan Muslim. Setelah itu baru non-Muslim. Dua-dua harus kita berbuat baik, tapi lebih utama di situ, lebih duluan adalah Muslim. Faham dong? Baik, ada kisah nih. Mau dengar apa tidak kisahnya? Boleh. Ada seorang wanita nih, dia tuh rajin, kata sahabat kan, ya Rasulullah, wanita ni sangat rajin. Solat tahajud tak pernah tinggal. Sering solat duha, banyak bersedekah. Tapi tetangga ini ya Rasulullah,
dia ini ada masalah dengan tetangganya. Ada masalah dengan tetangganya. Jadi perempuan ini dia tuh rajin ibadah, rajin tahajud semuanya, tapi dia ada masalah dengan siapa? Tetangga, yakni jiran. Maka di mana tempat dia nanti di akhirat ya Rasulullah? Maka Nabi kata apa? La khaira fiha, tidak ada kebaikan dalam diri dia. Hiya minal ahlin nar, dia akan jadi penduduk neraka. Boleh dengar? Dia itu baik, maksudnya hubungan dengan Allah sangat bagus, tapi hubungan sesama makhluk dengan tetangganya pun ada masalah. Maka kata Nabi SAW, dia tempatnya di neraka. Ada seorang lagi wanita lain ya Rasulullah, dia ni hanya mengerjakan solat fardu, sedekahnya sedikit sahaja, jarang sedekah. Bagaimana tempat, dan dia tu jarang beramal soleh yang lain, hanya kerjakan yang wajib sahaja. Di mana tempat dia nanti ya Rasulullah? Maka apa kata Nabi SAW? Dia tu tak, walaupun amalnya itu amal yang wajib sahaja dikerjakan, sunnah jarang, tapi dia tidak pernah mengganggu tetangga. Di mana tempat dia nanti ya Rasulullah? Hiya min ahlil jannah, dia akan jadi penghuni syurga. Nah, di situ dengar baik-baik. Pastikan hubungan kita dengan tetangga itu dijaga. Kalau ada masalah, selesaikan segera. Faham dong? Maka saya lanjutkan 56, hak tetangga. Apa dia hak tetangga? Aku mendengar Al-Miqdad bin Aswad berkata, Rasulullah pernah bertanya kepada para sahabat tentang zina. Jadi siapa yang nanya? Rasulullah. Rasulullah bertanya kepada para sahabat beliau tentang zina. Maka para sahabat menjawab, haram, dan Allah dan Rasulnya mengharamkannya. Lalu baginda bersabda, lebih ringan dosa orang yang berzina dengan 10 orang wanita daripada dia berzina dengan isteri tetangga. Allahu Akbar. Apa dia? Jadi Nabi nanya, apa yang kamu tahu tentang zina? Maka para sahabat jawab, haram ya Rasulullah, Allah dan Rasulnya mengharamkannya. Terus Nabi kata apa? Dosa seorang yang berzina dengan 10 wanita. Apa dia? Berapa orang? 10 wanita itu lebih ringan dosanya berbanding dengan seorang laki-laki yang berzina dengan isteri tetangganya. Allahu Akbar. Ini berat nih. Maksudnya apa? Hak tetangga itu sangat penting. Terus apalagi beliau bertanya. Nabi pun bertanya lagi tentang pencurian. Para sahabat menjawab, haram, dan Allah dan Rasulnya mengharamkannya. Lalu baginda bersabda, lebih ringan dosa seseorang itu mencuri dari 10 rumah daripada dia mencuri daripada rumah tetangganya. Jadi ada orang yang curi, kalau dia curi 10 rumah berdosa, tapi dosa itu lebih ringan daripada seseorang yang mencuri dari rumah tetangganya. Ini menunjukkan kepentingan tetangga. Faham dong? Faham dong? Nah, siapa yang ada masalah dengan tetangga sini? Ada? Ada kita ada? InsyaAllah mudah-mudahan tidak ada. Kalau ada, cepat-cepat selesaikan. Cepat-cepat selesaikan. Terus bab yang ke-57, pemberian dimulai dari tetangga. Nah, bab yang ke-57, bab pemberian dimulai dari tetangga. Daripada Ibnu Umar, Rasulullah SAW bersabda, apa kata Nabi SAW? Ini dah diulang nih, ahli waris. Tidak henti-henti Jibril memerintahkan kepada aku agar berbuat baik kepada tetangga. Sampai aku mengira Jibril benar-benar menjadikan tetangga sebagai ahli waris. Udah tadi. Baik. Terus bab yang ke-58, memberi hadiah kepada tetangga yang paling dekat. Ini dia. Memberi hadiah kepada tetangga yang paling dekat. Aku mendengar Talhah menceritakan dari Aisyah, ia berkata, ya Rasulullah, aku mempunyai 2 tetangga, 2 jiran. Sebaiknya yang mana aku harus dahulukan beri hadiah? Tetangga yang mana? Nabi kata,
Ada 2 orang tetangga. Terus aku nak bagi hadiah kepada siapa yang aku harus dahulukan? Tetangga dekat, tetangga jauh? Maka Nabi menjawab, berilah kepada tetangga yang paling dekat pintunya denganmu. Jadi rumah yang paling dekat. Kenapa? Kenapa Nabi kata yang paling dekat harus kita dahulukan? Betul, yang lebih duluan tahu tentang masalah kita siapa? Tetangga yang paling dekat. Terus kalau terjadi apa-apa, yang datang pertama dahulu adalah tetangga yang paling dekat. Nah, terus kalau kita bawa hadiah, yang lihat apa barang yang kita bawa, semua nampak tu siapa? Tetangga yang paling dekat, itu nampak semuanya. Faham tu? Maka Nabi kata kalau nak beri hadiah, beri kepada yang paling dekat dengan rumahmu, pintu yang paling dekat. Di sini dalilnya umum. Kalau yang paling dekat itu non-muslim, berikan kepada non-muslim. Tidak ada masalah. Faham tu? Faham tu? Nah, jadi Nabi kata berikan kepada tetangga yang paling dekat dengan rumahmu. Terus bab yang ke-59, mengutamakan tetangga yang paling dekat dan seterusnya. Baik. Apa kata Nabi SAW? Maka daripada Al-Hasan, ia pernah ditanya tentang perihal tetangga. Ia menjawab, 40 rumah ke depan, 40 rumah ke belakang, 40 rumah ke samping kanan, dan 40 rumah ke samping kiri. Nah, jadi ini adalah semua itu bermaksud tentang tetangga. Tapi hadis ini, hadis tentang 40 rumah ini adalah termasuk hadis yang dhaif. Dhaif. Jadi ingat ya, tidak sahih, tapi hanya hadis dhaif. Yang paling penting kita ingat, tetangga yang paling dekat adalah paling dekat dengan rumah kita. Faham dong? Baik, ada pertanyaan sampai di sini tentang tetangga, silakan. Ada pertanyaan? Ya, silakan yang mau nanya. Ada masalah nak curhat. Ada? Ada ke tak ada nih? Ada? Baik. Terus Nabi SAW, ini hadis yang sangat spesial. Nak tahu 4 kebahagiaan orang Muslim. Apa dia? 4 kebahagiaan orang Muslim. Apa yang 4 hal yang membahagiakan kita? Apa dia? Apa Pak? 4 hal yang membahagiakan kita. Maksudnya di dunia ni, kita hidup, 4 ni akan, kalau ada 4 ni dah cukup bahagia, kata Nabi SAW. Apa dia? Empat hal ni kalau ada, hidup anda dah bahagia dah. Anda lah paling bahagia kalau 4 ni ada. Baik, dengar. Yang pertama, al-mar'atu solehat, isteri yang solehat ataupun isteri yang baik. Kalau kita dapat pasangan hidup yang baik, itu dah membahagiakan. Faham dong? Faham dong? Wal maskanu, yang keduanya, wal maskanu wasi'u. Rumah yang luas. Ada tempat tinggal yang luas. Terus wal jarul solihat, tetangga yang baik, tetangga yang soleh. Jadi kalau kita ada isteri yang baik, terus kita ada rumah pun ada, terus kita ada tetangga yang baik, dah 3 dah kebahagiaan. Dan yang keempat kata Nabi SAW, wal markabu hani, kenderaan yang nyaman. Kenderaan yang nyaman. 4 ini kalau kita ada, dah bahagia dah. Apa dia? Ada rumah, ada kenderaan, ada pasangan, dan ada jiran. Coba bayangkan kalau salah satunya itu tak ada, bahagia apa tidak? Maka Nabi sebut ada 4 kesengsaraan. Apa dia? Ada 4 kesengsaraan. 1, dapat isteri yang buruk. Isteri yang bukan paras rupa. Bukan maksud paras rupanya buruk, tapi perangainya yang buruk. Jangan salah faham ni. Nah, isteri yang tidak solehah, faham dong?
Dah, bahagia tak hidup kita? Nah, isteri yang tak baik sering nak ngomel terus kan. Apa kata orang Sarawak, Malaysia apa? Beleter. Tidak pernah berhenti beleter. Jangan bapak pun rasa bapak seorang yang ada masalah yang sama. Para ustaz pun ada masalah yang sama. Ustaz pun ada masalah yang sama. Isteri suka beleter. Tapi kami ini sentiasa ingat cerita Umar Al-Khattab. Cerita Sayyidina Umar. Apa dia? Sayyidina Umar seorang yang kita tahu orang yang sangat tegas. Tak ada berani yang meninggikan suara depan Sayyidina Umar. Di luar tu sahabat takut kalau Umar. Kalau Umar jalan di satu jalan, syaitan pun tidak akan berani di jalan itu. Faham tak? Tak beranilah lalu sebab pernah ada jejak kaki ni Sayyidina Umar, sahabat yang luar biasa. Jadi suatu hari ketika beliau jadi khalifah, jadi ada seorang pasangan keluarga ni. Ada bapa ni, dia tu tak tahan dengan leteran isterinya. Setiap hari kena leter terus kan. Jadi dia tak tahan nak pergi lapor kepada Sayyidina Umar. Pergilah ke Sayyidina Umar rumahnya, sebelum dia ketuk pintu, dia dengar di dalam rumah itu sedang ada suara bising-bising. Apa kecoh-kecoh ni kan? Apa bising-bising ni? Ternyata di dalamnya isteri Sayyidina Umar sedang memarahi Umar. Jadi dia tu tak jadi dah ketuk pintu dah. Aduh, khalifah sendiri dah leter, apatah lagi masalah aku, taklah sebesar mana kan. Langsung nak berpaling. Nah, ketika nak berpaling, datang Sayyidina Umar. Kenapa kau tadi datang ni? Ya Umar, aku datang nak lapor istriku yang beleter. Tapi ternyata engkau pun ada masalah yang sama kan? Maka kata Sayyidina Umar sambil senyum, apa kata Sayyidina Umar? Ya Umar, kenapa kau diam sahaja ketika istrimu beleter? Kalau aku tak tahan ya Umar, kata laki tadi. Maka kata Umar apa sambil senyum? Isteri kita ni, apa kata dia? Yang jaga makan kita, yang jaga minum kita, kan? Yang melayani kita, semuanya adalah isteri. Nah, semua pengorbanan yang dia buat ini, maka kita pun bertahanlah dengan leterannya. Tak jadi masalah. Anggap sahaja hiburan. Anggap saja apa? Hiburan. Nah, sabar saja. Dibanding dengan pengorbanan dia cukup besar. Ya Bu ya. Lepas ni leterlah sepuasnya suami anda. Jadi kalau abang-abang bosan semua, bapak-bapak bosan, minta isteri beleter. Ya? Sering. Maka saya katakan tadi masalahnya pasti ada kan. Iyalah kan, sering keluar kajian, tak ada waktu di rumah kan, jarang. Biasalah kena leter. Asyik kajian. Biasalah isteri kan. Nah. Tapi kita anggapnya sebagai hiburan. Senyum saja Pak. Tahan. Baik, ada pertanyaan? Nanya lah. Ada pertanyaan? Tak berani nanya ni? Ada masalah tak mau nanya ni? Ataupun nak nanya pasal leteran ni? Berarti ada lah. Ada Pak? Aduh, tak usah lah gibah di belakang. Sampaikan di sini. Apa dia? Ada pertanyaan? Mana yang sering nanya ni? Yang sering nanya dia diam ni. Ada isterinya? Akhirnya. Isteri ada. Tak berani nanya. Kalau isteri tak ada, dia lah singa kan, nanya kita. Weh, ada pertanyaan Pak? Ada Pak Hidayat? Ada pertanyaan? Ya. InsyaAllah, doakan. Bu, ada pertanyaan Bu? Enggak, ada pertanyaan sampai sini materinya? Tak ada, semua diam sekali kenapa?
Iya. Iya, siap. Iya. Ibu rumah tangga kita. Benar pun belajar, salah pun belajar, apa boleh kawin lagi gitu. Kita buat satu pun, buat pun salah, tidak buat pun salah. Hah? Ya itu kata-kata hiburan, anggap saja hiburan. Kalau bapak mikir itu masalah, pusing, tak akan selesai. Ya, tak bisa. Cerita lain lah ni. Sabar ya Pak, sabar ya. Saya pun tak ada solusinya. Saya pun tak ada solusinya. Tapi dibanding dengan pengalaman Bapak lebih banyak berpengalaman lah kan daripada saya. Saya baru berapa tahun? 2019. 3-4 tahun. Pernikahan baru masuk 4 tahun. Nah, 4 tahun dah banyak letternya. Apalagi Bapak dah puluhan tahun ya. Ya Bu, maaf Bu ya. Okey, ada pertanyaan? Ada, sambung. Lanjut. Saya selesaikan. Bab yang ke-60. Bab yang ke-60. Orang yang menutup pintunya daripada tetangga. Orang yang menutup pintunya daripada tetangga. Padahal aku mendengar telah datang kepada kami suatu zaman, dan dia berkata, daripada Abdullah ibn Umar, telah datang kepada kami suatu zaman, atau dia mengatakan suatu masa di mana tidak ada orang yang lebih berhak terhadap dinar dan dirhamnya daripada saudaranya yang miskin. Kemudian sekarang salah satu daripada kita lebih mencintai dinar dan dirham daripada saudaranya yang muslim. Padahal aku pernah mendengar daripada Nabi SAW. Jadi kata Ibnu Umar pernah dengar di zaman yang mana orang lebih mengutamakan wang daripada menjaga hubungan dengan kerabat yang miskin. Faham dong? Dia sibuk mencari wang sampai tidak menjaga hubungan silaturahim. Maka padahal aku mendengar daripada Nabi SAW berapa banyak orang yang bergantung pada tetangganya pada hari kiamat. Si tetangga mengatakan, "Ya Rabb, orang ini telah menutup pintunya daripada aku. Ia menghalangiku daripada memperoleh kebaikannya." Jadi kata Ibnu Umar, zaman sekarang ni zaman dulu dah mula dah. Orang pentingkan diri sendiri daripada orang lain. Maka kata Ibnu Umar, aku mendengar Nabi mengatakan ramai di akhirat kelak, di hari kiamat akan bergantung kepada tetangga, sebab tetangga ini akan menuntut haknya, menuntut di akhirat. Apa dia? Ya Rabb, orang ini telah menutup pintunya daripada aku. Maksudnya tidak membantu dia kan ketika dalam kesusahan. Maka ia menghalangi aku memperoleh kebaikannya. Jadi kita senang, kita biarkan orang lain susah. Malah tetangga dibiarkan. Kita tahu dia miskin, tapi tidak membantunya. Ni zaman akhir zaman. Akan sampai nanti kita bahas tentang kitab kiamat nanti. Di akhir zaman kelak ni. Maka sekarang ambil peluang banyak-banyak membantu orang lain. Sebab akan tiba suatu zaman, di zaman itu nanti kita nak bantu orang itu dah tidak ada. Maksudnya apa sini? Bapa ada banyak wang, nak sedekah, tak ada orang nak terima sedekah. Sebab zaman itu zaman yang sangat makmur. Nak cari orang nak beri sedekah, tidak ada. Sampai zaman apa? Kata Nabi, di tepi-tepi jalan akan ada emas dan berlian, tak ada orang nak ambil. Seperti batu-batu yang ada di tepi jalan. Sekarang kalau nampak emas di tepi jalan, kira-kira kita buat apa? Berebut nak ambil, betul? Sebelum orang lain ambil, dia aku ambil dulu, betul? Tapi zaman tu nanti, akhir zaman, emas bertaburan di jalan, tak ada orang nak ambil. Sampai Nabi sebut, ada tetangga akan ambil, ada seorang keluarga kaya ni, dia ambil 2 genggam emas, bawa ke tetangganya yang miskin. Nah, aku nak sedekah, aku nak beri sedekah. Apa kata si tetangga yang miskin? Maaf, di belakang rumah saya ada 10 karung emas lagi, tak tahu nak buat apa.
Jadi sedekah kita tidak ada nilai lagi di akhir zaman. Maka sebelum tiba zaman seperti itu, sekarang peluangnya berbuat baik kepada orang-orang yang memerlukan. Fahim dong? Fahim dong? Oke, ada pertanyaan? Iya Pak, baru ada. Wah, Masya Allah. Empat yang tidak bahagia di dunia, baru satu aja Pak Ustaz jelaskan. Oh istri, lupa ya? Itulah tadi, ingat pasal beleter nih lupa ini. Jadi 4 kebahagiaan. Yang pertama tadi apa? Istri solehah ataupun istri yang baik, ada rumah, terus jiran yang baik, dan juga kenderaan yang nyaman. Yang ada kenderaan. 4 kesengsaraan pun sama. Yang terbalik ini tadi. Jiran yang tidak baik, istri yang tidak baik, tidak ada rumah, dan tidak ada kenderaan. Itu 4 kesengsaraan dunia. Jawab Pak? Udah? Sip. Nabi berarti pernah sengsara juga di kayak gitu. Kan Nabi rumahnya kan Nabi memilih sederhana. Nah, Nabi sendiri milih untuk hidup sederhana. Bukannya Nabi sengsara. Nabi memilih untuk hidup sederhana, bukan sengsara, sederhana. So apa? Nabi takut nanti, satu sebab lah kita ni terikut. Oh Nabi kan kaya, semua nak berlomba jadi kaya. Ketika dibentangkan seluruh harta kepada Nabi SAW, Nabi tidak mau menerimanya. Faham tak? Kan Allah nak berikan seluruh harta kepada Nabi. Nabi nolak, hidup sederhana. Sebab apa? Nabi tidak mau orang jadikan dunia sebagai matlamat hidup. Satunya. Jadi Nabi kata, aku nak dapatkan di akhirat. Ingatkan kita supaya kita pun sama-sama begitu. Jadi orang yang memang Allah beri rezeki tidak ada masalah. Kan? Orang yang kaya tidak ada masalah. Bukan salah jadi kaya. Oh, ini tak sunnah, bukan. Tapi kalau dia kaya sambil berbagi, itu yang terbaik. Gitu, Pak. Jadi tak salah jadi kaya. Tapi kalau kaya itu jangan kaya yang kedekut. Jangan kaya yang kedekut, tapi kaya yang pemurah, dermawan. Itu lebih baik. Nabi memilih seperti itu. Kita tahu Nabi itu memang sederhana. Silakan Pak. Ukurannya memang material. Kalau soal bahagia dan tidak bahagia. Terus? Nah, itu kok ukurannya itu yang dipakai. Maksud hadis Nabi SAW. Hadisnya Pak. Justru yang Iya. Nah, maksudnya bukan Nabi sampaikan begitu kan. Ini soal iman lain. Ini urusan dunia. Dalam urusan dunia kan kita tuh akan bahagia kalau kita dapat pasangan hidup yang baik. Terus ada jiran yang baik. Jadi kita tak ada bingung, paham ya? Macam kata bapak tadi, stres kan, kepikiran terus. Terus ada rumah pun enak tidur. Jadi anak-anak nak kemana kan, kita nak simpan di mana, kita rasa tenang. Pun ada kenderaan pun suatu yang bagus. Bukannya itu material maksudnya. Jangan Pak, maksudnya Nabi kata kebahagiaan di dunia itu 4 hal. Nah, Pak, jelas Pak. Tapi kalau dia ada rumah dan dia pun pakai rumah itu untuk kebaikan, maka dapat pahala. Dia ada mobil, pakai mobil itu untuk pergi ke masjid, ke tempat yang baik, dapat pahala. Jadi ini sebenarnya urusan dunia. Dalam hal dunia. Jadi orang itu akan bahagia, ada rumah, ada mobil. Itu jadi di fitrah Pak, fitrah. Nah, jadi tegas saya tadi adalah jiran yang baik. Jadi kita dapat jiran yang baik itu dah suatu kebahagiaan. Kalau kita dapat jiran yang jelek, susah kan? Dia pasang radio bising tengah malam. Tenang nak Pak? Tak bahagia, sengsara gitu. Nah, walaupun Bapak nak ibadah pun rasa, aduh dia pasang musik lagi nih. Tenang nak? Tak tenang. Itu maksud Nabi SAW. Bukan material suruh cari kejar rumah besar lah. Jelas Pak ya? Nah, itu dia maksudnya. Sahih. Hadis sahih Ibnu Hibban. Di sahih. Hadis sahih Ibnu Hibban. Ya. Dari 4 kebahagiaan tadi sudah kenapa tidak disebutkan anak dan keturunan? Nah. Dalam Al-Quran disebutkan anak itu adalah qurrata a'yun.
Di ayat yang lain pun Allah kata anakmu itu fitnah. Kan? Di satu ayat qurratu ayun, satu ayat yang lain Allah sebut anakmu, hartamu adalah fitnah bagimu. Jadi dua-dua cara kita nak nguruskannya macam mana? Itu maksudnya. Kita jaga dia. Maksud fitnah tu apa? Anak tu boleh masukkan kita ke dalam neraka jahannam. Itu Pak. Anak tu boleh datangkan fitnah untuk kita. Maksudnya apa? Kalau kita terlalu sayang, qurratu ayun ni, anak penyejuk mata ni, apapun salah kita buat, dia buat nanti, kita akan bela dia nanti. Kenapa? Terlalu manjakan dia. Boleh faham? Kita akan manjakan dia, kan? Bila dah sangat manjakan dia, bila dia dewasa buat salah, orang tuanya tak akan melihat kesalahannya, malah dibelanya karena sayang tadi. Itu fitnah. Ya kan? Contoh ni, anak ni buat kesalahan, tak solat. Tak apalah, masih muda. Kita ni bela anak kita tadi, padahal tahu dah salah ni. Itu bahayanya Pak. Maka kita ambil bersederhana dalam segala hal. Nabi suruh kita bersederhana. Sayangi dia, tapi dalam waktu yang sama kita mendidik dia dalam kebaikan. Gitu maksudnya Pak. Jelas? Ini 4 contoh. Maka saya katakan tadi, kenapa hadis Nabi itu kadang-kadang berbeza-beza? Sebab Nabi lihat pada orang yang bertanya. Siapa? Kan kadang-kadang Nabi kata, apa orang sahabat nanya, ya Rasulullah, apakah amalan yang paling dicintai? Kadang Nabi sebut solat pada waktunya, kan? Kadang Nabi sebut macam hadis tadi ni, istiqamah walaupun sedikit. Kenapa hadisnya berbeza tapi soalannya sama kan? Apa amalan yang paling cintai? Kenapa jawapan Nabi berbeza-beza? Sebab orang Nabi lihat pada siapa yang nanya. Jadi namanya nanya, orang ni tak jaga istiqamah, Nabi suruh dia istiqamah. Orang ni disuruh jaga solat, maka Nabi sebut gitu. Sama juga dalam hal tadi, orang nanya, ya Rasulullah, 4 kebahagiaan di dunia. Maka Nabi lihat 4 kebahagiaan tu ini. Gitu Pak. Sip. Jadi anak dan harta pun suatu kebahagiaan juga, tapi bisa jadi fitnah. Maka betul, benar. Jadi anak yang bapak berjaya didiknya, terus bapak pun meninggal, segala amal yang dia buat, pahalanya akan ngalir kepada bapak. Sebab bapak didik dia dari kecil. Itu dia. Mudah-mudahan anak-anak keturunan kita semua yang solehat bisa hantarkan pahala kepada kita ketika kita sudah tidak ada lagi. Amin. Ada pertanyaan lain? Ya Pak. Tidak ya. Kelima sampai 60 kan berarti tentang masa. Apa dia? Tentang KRT-an. KRT-an tetangga. Ya. Terus? Bisa di dalam lagi ya. RT kita. Kenapa RT kita ni ada masalah apa? Pak RT? Mana Pak RT ya? Banyak dia ada pada jadwal. Jadi fitnah nanti. Ngomongnya tak jelas. Nggak, saya kurang paham. Apa dia? Apa masalahnya? 55 sampai 60 kan dari tetangga. Iya betul. Jadi RT yang ada urusannya RT yang. Jadi agak baiknya memang itu di dalam lagi kita. Lebih dalam maksudnya ceritakan adab-adabnya. Hah? Batas apa? Iya, satu kompleks itu, ya Pak saya katakan tadi, kalau sini kompleks Geria Ampera disatukan oleh Masjid Fastabiqul Khairat, semua sini adalah satu RT, satu tetangga. Jadi tugas tetangga tadi, kalau ada tetangga yang bermasalah, tugas yang lain bantu selesaikan. Jangan diamkan diri. Kalau ada 2 orang gaduh dalam tetangga Anda, tugas tetangga yang lain itu bantu selesaikan. Bantu Pak RT pula. Kenapa masalahnya Pak RT? Maksudnya nggak masalah, tapi Banyak masalah Pak RT. Astagfirullah. Maka tugas jemaah bantu selesaikan masalahnya. makanya bantu katanya.
Makanya saya tak tahu apa masalahnya. Macam mana saya nak bantu ni? Masalahnya Kan kan adab itu kan adab itu kan diterapkan. Iya betul. Ada hukum hadis nih. Iya betul. Karena hadis yang kira-kira di dalamnya seperti apa jadi Iya nanti kita kan belajar nanti kan ada. Ada yang lanjut-lanjutnya nanti. Sabar Pak. Nanti ada adab yang disampaikan dalam bertetangga. Baik itu saja. Dah ya? Udah? Sip itu saja, jumpa lagi. Yang satu lagi. Belum selesai. Untuk menciptakan suasana antara suami istri. Yang Pak Ustadz akan jadi. Ini cerita suami istri pula kita nih. Marah-marah ya, supaya tetap bahagia rumah tangga ya. Kan sering terjadi itu Pak Ustadz. Iya betul. Betul. Tergantung semua masyarakat lah. Betul. Betul. Pribadi masing-masing. Betul. Yang saya mahukan di sini bagaimana cara mengatasi solusi yang demikian. Apakah satu contoh, kita misalnya di letter rumah kan, kalau Pak Ustadz bilang sabar, oke, itu pas, tidak ada masalah kan. Iya terus? Sekarang kalau di letter, Marah. itu tinggalkan, bukan kita diam daripada ribut sama ribut ini kan, kita tinggalkan. Apakah itu termasuk solusi yang baik? Bagus. Maksudnya ketika dua orang tengah jadi api, salah satunya harus jadi air. Jadi sama ada bapak nak dengar tahan leterannya, kalau tak tahan, bapak nak bukan meninggal dunia, tinggalkan tempat itu, boleh. Bukan maksud meninggalkan istri lah, maksudnya supaya suasana itu kembali tenang. Bapak menghindari. Itu pun solusi yang baik. Jadi yang dah biasa nak telinga tu dah apa? Dah biasa dah. Maksudnya apa? Dah lali, kata orang dah lali. Apa sini maksudnya saya tahu. Sayyidina Umar lah gitu. Telinga tu dah boleh tahan. Silakan dengar. Yang tak tahan macam bapak tadi kan, bapak mau meninggalkan tempat itu daripada benda ni terus berpanjangan. Boleh. Pun boleh. Tambah ngamuk kalau Pergi balik lagi makin tambah marah lagi. Maka sabar Pak, itu biasa dah, fitrah wanita memang begitu. Maka kita ni adalah pemimpin untuk wanita. Jadi wanita tu emosional, kita lebih stabil. Jadi memang sabarlah Pak. Perlu kekuatan, sabar. Sip, itu saja. Oke, jumpa lagi pada pertemuan berikutnya. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tutup dengan tasbih kafarah. Subhanallah bihamdika. Asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.